Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, banyak sekali mainan-mainan yang kotor dan berlumpur. Widih, sangat kotor. Wih, warna biru sepertinya. Wow, yang ini juga. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini, lalu kita cuci bersih. Kita ambil keranjang dulu. Wow, sudah ada keranjang. Mari kita kumpulkan. Widih, mainan truk apa ya ini? Wih, mainan-mainan keren ini pastinya. Wadidaw, keren-keren. Widih, amazing. Wow, truk apa ya ini? Ini truk derek sepertinya. Wow, kita kumpulkan semuanya. Okay. Widih, ini mobil apa ya kira-kira? Wow. Widih, truk apa ya ini? Besar sekali. Kita kumpulkan. Wow, yang ini juga. Widih, widih. Dan ini mainan yang terakhir. Wow, sudah terkumpul semua. Ayo kita cari air bersih. Let's go. Wow, kita sudah menemukan air bersih. Untuk membersihkan semua mainan ini tentunya kita mulai dari yang paling besar. Mari kita bersihkan. Wow, besar sekali nih teman. Wih, lihat teman-teman. Ini truk towing. Wadidaw, keren sekali. Widih, mantap. Ayo kita lanjut membersihkan yang satu ini. Wow, ini juga besar. Kita cuci bersih. Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, ini jeep polisi. Widih, keren sekali. Wow, mantul. Kita letakkan di atas truk towing ya. Wow, keren. Kita lanjut yang satu ini. Bim salah bim, keluarlah. Wow, ini truk tambang. Widih, keren. Wadidaw. Kita kumpulkan di sebelah sini ya. Widih, keren sekali. Wow. Mobil ambulans. Wadidaw, keren, mantul. Kita lanjut yang satu ini. Widih, truk derek. Wadidaw, keren sekali. Widih, mantul. Kita lanjut yang satu ini ya. Wow, ini mobil polisi. Widih, widih, keren sekali kan kawan. Wow, mantul, mantul, mantul. Widih, widih. Kalau yang ini apa ya? Wow, mobil balap Formula One rupanya. Widih, widih, widih. Keren banget. Wow, gokil. Kita lihat yang satu ini. Wow, mobil truk pasir. Wih, keren banget. Wow, kita letakkan di depan sini ya. Kita lanjut. Wow, truk slender. Wadidaw, ini keren sekali untuk meratakan jalan. Wow, mantul. Kita lihat yang satu ini ya. Wow, ini truk molen. Widih, keren. Wow, atau truk mixer. Mantul. Kita lihat yang satu ini, kita bersihkan. Wow, ini truk front loader. Wow, keren sekali. Mirip dengan bulldozer loh ini. Wow, gokil. Wow, kalau yang ini apa ya? Widih, bulldozer. Wow, yellow color, keren banget. Yang ini satu ini. Widih, widih, widih. Wow, tinggal satu mainan. Kita cuci bersih.
Wow, lihat teman-teman, truk pengangkut sampah. Wow, keren, mantul. Widih, lihat teman-teman, sudah kita bersihkan semua mainan-mainan yang kotor dan berlumpur tadi. Jangan lupa klik tombol like dan juga subscribe. Bye-bye.